Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. KNR-TV-kkut isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi, tamatumuuna ullumikkut unamminissaq ataasinngormat pisussaasimagaluartoq maanna malinnaaffigalugu aallartippugut. N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut, GSL B-67 Nuumminngaanneersut unammisorissavagut. Unalu isaasalerlugu unammineq semifinaletut immaqa taasinnaarpoq, Hans Frederik. Taamaappoq. Tassa ajugaasui finalimut ingerlaqqissapput. Taama oqaraluariarlunga kisianni tassa B-67 naammagisinnaavaa naligiinneq. Aap. Tassa pointimik ataatsimik siuaqqavoq B-67. Nagdlunguarlu uani unamminerit tamarmik amerlaqatigiilissapput. Una unammineq naammasseriarpat dommeriusussaapput Kasper Bro Rasmussen, Jens Kleist Østergaard, Aputsiaq Larsen. Fire dommeriulluni Jens Uli Geisler. Sisimiut seqinnerpoq kisianni seqineq tarrillugu nillasulaarluni arsarfigiuminarpasittorujussuuvoq. Unammineq una qanoq illit arlaatigut ukua takoreerlugit ulluni tallimani qanoq nalilerusuppit, qanoq tassami? Arlaatigut eqqoriaasinnaavit imaluunniit qanoq? Tassa pissanganartoq ukua holdit marluk imminut sungiusimalluartuugamik tamarmillu saassusserusuttuullutik. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq kikkut aamma aallartilluassanersut uani. Uani immaqa apeqqusilaarsinnaavara annikitsumik ukua inuusuttuaqqat aamma aallarteqqaartileraat qanoq misilittagaat qanorlu eqqissisimasinnaatiginerat, apeqqutaalaartorujussuussaaq. Taamak inersimasuni taama pissanganartigisumik immaqaluunniit taamak aamma qanoq naleqartigisumut semifinalipajaamut misilittagaq taanna pulaffigisussaammassuk, iluatseriartussaammassuk. Aamma uani unammersuarnermi KNR-imi aaqqissuussinikuuvugut nutaamik, tassa imaappoq. Isiginnaartartut, KNR TV isiginnaartartut ukiumi arsallammami toqqaasussaapput, taanna atagu takoqqaalaariartigu ilitsersuut. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit, 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finale naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Eqqaasitsissutigilaassavarput Tusass Plusilinnut, tassa Tusassitaa imaqassammat. SMS-erneq ataaseq 8 koruuneqarpoq, ullormut quligiluariarlusi SMS-inik taasisinnaavusi. Ukua arsartussat qiviariarutsigit, maanna saamiata tungitsinniittut N-48 Nagdlunguaq qiviariarutsigit aallartikkamilli formationi una atugartik suli allanngortinngilaat. Tassami ingerlalluartillugu allanngoruminaattarpoq, taamaammat massakkut aamma Nagdlunguaq arsarluaqattaartorujussuuvoq, taama sungiusaasuata allanngorniarnagu oqaatigaa. Tassa ukua saava tungaani arsartuusut, arsallaqqeqisut Nagdlunguami Nick Reimer aamma Markus Jensen. Aamma saava tungaaniiginnaratik arsaaffiup qeqqani peqataasarput. Tassa taamaappoq, taamaalillugulu midtbanemi nukittoqqutinngortarlutik taamak arsarneq tigumminissaat annertunerusumik. Arsarneq iligikkaarluni aqunniaraanni pingaartartorujussuuvoq midtbanep arsarneq tigumminissaat, taamaalilluni tassa iluaqutigiinnartarpaat taakku. B-67-imi massakkut una unamminermi atugassaat 3-2-4-1. Tunuata tungaaniipput nukittuut angutit pingasut. Carsten Møller Andersen, Aputsiaq Birch, aamma Hans Christian Bowler. Taakku eqqaassanngikkaanni ukua inuusuttunnguit Normu 10-mi kiatilik René Eriksen Petersen, Christian Evaldsen. Taakkua aamma pingaaruteqartarsinnaapput uani unamminermi. Tassa taakkua kingulliit pingasut taasatit ilallugit, Patrick Uteri Frederiksen aamma Ilataannguaq Mørkilu immaqa illersuineq annertunerusumik ingerlassavaat, taavalu uku taasatit Renékkut Christian Evaldsenillu naatsorsuutigaara aamma saassussinermi isikkulersuisorujussuussaasut. Tassa una unammineq pissanganartorujussuuvoq ajugaasut finalimut. Ingerlaqqittussaapput, aajuku Nagdlunguakkut arsartussaat. Ippassaminngaanniit imaluunniit aallartittartut ukua nikinngillat, taamaallaat ippassaq unamminermi sipaarneqarsimasut eqqaassanngikkaanni. Tassa ippigusulaarluni ippassaq arsaqataanngilaq Kaali Lund Mathiussen. Taanna massakkut aallarteqqaartuni ilaalerpoq. Tassuugu minutsit tallimat missaat qaangiuppata una unammineq aallartinneqartussaavoq. B-67-imi aajuku arsartuusut immikkut immaqa maluginiagassaarivarput normu 13-imi kiatilik. Tassa Aputsiaq unamminerit kingulliit marluk aamma peqataanngeriarluni massakkut ilaalerpoq. Niels Svanelu arsarluaqattaarnikoq aamma massa anilluni. Sungiusaasuata aamma eqqaavaa tassa taktikkimik allannguinissamut arsartuussaminnik aamma piareersimasuuteqarlutik. Pissanganarput ukua aqutsisorissaaqigami avataatigut Nagdlunguakkut aqutsisorivaat Niels Thomsen aamma Lars Erik Gabrielsen, illuatungaanilu B-67-imi Jimmy Holm Jensen aamma Danny Broer Janussen. David. David, aap. Aamma taakkua ajukkunnanngivissorput aqutsisorissallugit. Holdit assut aqulluarpat assigiinngitsutigut piareersarluarnerit ingerlallugit. Dommerit unamminermi aqutsisuusussat arsaaffiup qeqqanut ingerlaarput. Nagdlunguakkut qorsorpaluttortalimmik atussapput. B-67-ikkut qernertunik atugaqassallutik. Anføreriusut Kaali Lund Mathiussen aammalu Patrick Uteri Frederiksen makitsiartorput. Pissangaginikuusagut ukua arsaaffiup sinaatungaaniittut assiaqutit imatut ajornartorsiutaarujussuarneranik arsaannerup iluani takunngilagut. Suu, naamik. Tassa taakkuupput immaqa snescooterinut isertitsineruersaatissat ukioq. Suu. Kisianni aamma avataani tikittut assut iluarisimaarpaat ungalut. Immaqa Sisimiormiuunerusut ajorilaaraluarlutik. Pissanganalaarnikuugami uagut maanga suliartornissatsinni pissanganalaarnikuuagut uanga. Qanorunnersoq kisianni aamma Sisimiut arsaattarfia isiginnaarfigissaaqigami. Imatorujussuaq ajornartorsiutaanngillat isiginnaartunut. Ja. Qaqqajunnaq aajuna inunnik isiginnaartoqarlualaarpoq. Aap, makitsereerlutik massakkut. Nagdlunguaq kangimut saassussissaaq B-67-ilu kimmut. B-67-ikkut pissassalerput. Pissanganaq kikkut aallartilluassanersut, kikkut arsarneq aqutarileqqaassaneraat. Tassa taanna oqaatigisat ukua inuusuttut qanoq immaqa pissanganertik aqulluarsinnaatigineraat aamma apeqqutaaqatarsinnaavoq. Suu. Sinaatungaani arpaqattaartussat Morten Kaj Nystrup aamma Kent Jeremiassen. Assorsuaq uani formationip una taamaatillugu suliassaqassapput siumut utimullu. Suu. Pingaartumik aamma tamarmik holdit sukkasuuginnarnik sinaaniittoqaramik, taava illersuiartorniarlutik saassussaqataaniarlutillu pissagunik nukippassuit atortussaavaat. Aap. B-67 arsamik aallartitsissaaq, Henning Bajari normu 1-imi kiatilik. Aallartitsisorissallugu. Aallartinneqarporlu minutsit 45 siulliit unamminermi immikkoortumi siullermi. B-67 arsamik aallartitsivoq. Carsten Møller Andersen. Arpatassiilluni. Peter Rosbach inissisimalluarpoq, Patrick Larsen. Kisianni arsaq anisillugu. Arsarneq una aamma immaqa timitigut nukersorfiulilaarnissaat naatsorsuutigissavarput. Aap, sunngilaq. Arsarneq tassa timimi aamma nukkiorfiugami uggornalaartarpoq timi atornerani taamak uppittut maalaniaqqaartarnera tassa immaqami aamma dommerimik pisaqarniarnermik aallaaveqartarpoq. Kalle Lund Mathiussen, Hans Peter Bars, Peter Rosbach. Tassa una normu 6-imi kiatilik Nagdlunguani Maniitsormiu Søren Kreutzmanni Lars-Erik Gabrielsen oqaloqatiginerani tassa paasivara junimili Ilulissanut pilluni sungiusaqataasimasoq. Taavalu Nagdlunguamiikkusussimalluni taamaalilluni Makassassuaq angutinnginnerani Nagdlunguami arsaqataavoq. Patrick Larsen. Lars Erimmut. Frispark. Arriillinerani takuartigu. Isigaatigut isimmikkammiuk. Taamaalilluni Suulut periarfissarsiornialerpoq ilummoorinnissaminnut, måleriaannassanerpoq avataaniit. Periarfissaavoq aamma anori ilkiorsiullugu. Måleriartoqarsinnaavoq kisianni aamma qeqqanoorisoqarsinnaalluni. Appajaarneq aallaavigalugit måleriarnissaa ilimanaq. Arimmi. Oh. Oh. Måli iserpoq. Nagdlunguaq ataaseraarpoq. Kina atagu takullualaassavarput kina isertitsisuunersoq. Minutsit pingasut ingerlareerneranni Søren Kreutzmann. Aajuna. Målmand tigulluarunannginnamiuk aana. Pasittooramiuk. Aap, naamik. Nummer 21. Hans Peter Bars isertitsisuuvoq. Qasukkartoqassanngitsoq Niels Thomsen arsartuminut. Kisianni aamma illuatungaani B-67-ikkut sukariaqqiinnarput. Uani ajugaasut aqagu finalimut ingerlaqqissapput. Kisianni B-67-ip naligiinnarnissartik naammagisinnaavaat angutissagunik. Nagdlunguakkut ajugaasariaqarput Christian Evaldsen. René. Kisianni assersorluarneqarpoq. Hans Peter Pavamut, aamma anisillugu. Titsi, Christian Evaldsen, titsertorunarpat. Aap. Assorsuaq aamma una Ilataannguaq Mørch qeqqani arsallaqqippoq. Saak Christian Evaldsen isigalugu nuannertarpoq assut. Suu. Angivallaanngikkaluarluni timimigut nukittunermini aamma arsalerillaqqinnerminillu. Aarit. Unammillerluartarami. Suu. B-67 ilummut nalussivoq. Hans Christian Poller. Kisianni makku tunisaqarani. Ilataannguaq Mørch. Lars-Erik Reimerip. Lars-Erik Reimer qaaqquneqarpoq. Dommeri. Sukataarnerup piani. Oqaatsinik mianersorfigitippoq. Ilataannguaq Mørch. Qeqqanoorisinnaavoq. Kisianni aamma målip tungaanut misilissinnaavai. Suu. Qeqqanooreq. Hans Peter Bars. Nick Reimer. Assersuisut sisamat. Arsartut marluk pingasut. Aajuna, Markus Jensen. Lorperlugu kisianni målis qulaallugit. Ilanngullugit måli qulaappai. Suu. Periarfissarujussuaq aamma. Aajuna arriitsinnerani målimiittoq Brian Rosenkleist. Kiserngorukkaluarpaa. Aap, panisippaat massakkut B-67 periarfissarsiussaaq talerpiata tungaani. Iluatsinngitsooqattaalerpaa tunioraanniarlugu. Siulliuniarnerat annikinnerulaarami massakkut tunuaninngaanniit naleqassanerpoq. Assorsuaq tamarmik arsartut sukataarmata. Suu. Dommeri pikkunarnerulaartunik ullup siuliini suliassaqassooq. Taamaappoq. Lars-Erik imaluunniit Nick Reimer. Soorlu aamma misilinniaraat. Aamma Markus Jensen. Piareersimapput. Nikki. Kisianni måli sineqqullugit, uniorlugit. Brian Rosenkleist. Hans Christian Boller. Aputsiaq Birch. Hans Christian Mortensen paarlaassimagamik. Massakkut paarlaateqqipput. Morten Kaj Nystrup. Kisianni Lars-Erik Reimer piareersimavoq. Kisianni aamma aajuna Christian Evaldsenimik akornusersorneqarluni. Marluliaqatiminut uterteqqippaa. Soorluuna tummarneqannguatsiartoq Nick Reimeri, kisianni dommeri arsaanneq ingerlatippaa. Morten Kaj Nystrup. Patrick Larsen. Søren Kreutzmann. Assorsuaq sukataallaqqipput isiginnaakkagut tamarmik. Nick Reimer. Målimiittoq eqquinnarlugu. Ilataannguaq Mørch. Kingulliit marluk Hans Christian Bollerip naatsorsornerlulaarpai. Taamaalilluni målmandi kisinngorutittoortaqattaaleraluarpaa. Illuatungaani takusinnaavarput immaqa aallartilluanngissuequtigisinnaasaat B-67-ip. Arsaq tiguagamikku inuk ataasiakkaatut ingerlanniaqqaarnerat sanngeequtigilaarpaa taamaalilluni arsaarteqattaarlutik illuatungaani ikiortissarsioqattaartut. Morten Kaj Nystrup arsaq avammut anisikkaa. Peter Rosberg, Peter Leibhardt. Aamma aniseqqinneqartoq. Arsaq aallarteqqinneqarpoq Markus Jensen. Peter Rosbach. René. Kent Jeremiassenimut. Ilataannguaq Mørch. Morten Kai Nystrup. Hans Christian Boller. B-67 periarfissarsiorput. Kisianni tunisaqarani. René Eriksen Petersen. Assorsuaq tikipallattarpaa arsamik aallartitsiinnartoq. B-67 taamaaliorneqarpoq massakkut. Immakamillu tunioraanissaminnik periarfissitaanngillat. Aana, aamma siulliuffigaarpaa makkorsippala. Peter Leiphardtip qeqqanuugaa. Brian Rosenkleistip siulliuffigivaa. Minutsit 11 ingerlareerput. Arsartut tamarmik suli akersuuttuarsinnarput. Minutsit 80 tullinnguuttut naatsorsuutigisinnaassavarput taamatut arsarneq ingerlanneqassasoq. Suu. Tassa ajugaasoq uani unamminermi finalissapput aqagu, kisianni aamma B-67 naligiiginnarunik finalimut angussinnaapput. Markus Jensen, Patrick Larsen. Nick Reimer, Lars-Erik Reimer, Kalle Lund Mathæussen, Peter Leibhardt, Aputsiaq Gabrielsen. Utersaartoq Peter Leiphardtip misilikkaluarpaa målilli uniorlugit. Aamma tunniunnerluppaa. Tassa ukua holdit klubbit marluk isiginnaakkagut siorna finalernikuupput Nuup arsaattarfissuani. B-67 pissartanngornikuuvoq Nagdlunguaq nummer 2-nngorluni. B-67-ip arsartui siornaminngaanniit allaanerupput, kinguaariit tullii. Inuusuttut U19-it amerlasuut arsartorineqarlutik. Aajuna arsallammakasiit aamma arsamik ingerlatsigaluarpoq Hans Peter Paas. Søren Kreutzmann, Nagdlunguaq, arsamik paarivoq Patrick Larsen. Lars-Erik Reimer. Aputsiaq Gabrielsen. Qeqqanut. Kisianni Brian Rosenkleist sassarfigalugu arsaq siulliuffigaa. Nagdlunguarmiut qeersimaarluarneratigut B-67 illuamik arsalinngilaq suli. Nagdlunguamut tassa pingaarpoq tamaannaavik arsarniarsarinissaq iluatsitsinngitsoortinniarunik B-67. Immaqalumi aamma B-67 iluatsinniarunik kigaallaamilaartariaqassapput imminut nassaareqqaarniarsaralutik. Massakkut sukkasoorujussuarmik arsarniarsaripput. Målmandi takoriartigu. Inuit arfinillit feltip eqqaani. Tassa taanna eqqaasaq uani qeqqani arsartut B-67-imi aallartilernitsinni Ilataannguaq Mørchikkut Patrick Uteri Frederiksenilu kinguarsimakannerlutik arsarput. Suu. Saassutaritinnermini kinguaqqallualaaveqagamik taamaalilluni midtbanemi nakuilleqqalaarlutik B-67. Carsten Møller Andersen. Hans Christian Boller. Morten Kai Nystrup. Christian Evaldsen. Tassa tamarmik kisianni periarfissaqaqattaarput målinut. Suu. Carsten Møller Andersen. René Eriksen Petersen. Aamma aajuna Morten Gade Nustrup arpappoq. Aputsiarli aamma sukkasuukasiugami. Anguaa. Aamma. Dommeriusup aamma una unammineq piareersimaffigivaat taamatut sakkortuumik malunnarpoq ingerlaffiussasoq. Suu. Aamma sumiiffinni akuulluaqattaarpaluppoq dommeri Qanik Bay. Lars-Erik Reimer. Tassa dommerimut naammagittaalliortoqattaarneri Lars-Erik Gabrielsen avataatoortungaaninngaanniit eqqissisarpaat taamatunngooq. Uani Lars-Erik Reimeri nikuittoq Morten Gade Nustrup ingerlaannarami niaqquatigut aqqusalu-, Ingerlanerminnut dommerimut nukippaalunni atuivallaartuulinnginnissaat kissaatiginaannarpoq arsaarnertik puigornagu. Kisianni illuatungaani B-67-ikkut taamaappianngitsut uani takusinnaavarput. Suu. Tassa isiginnaartunut allaat dommerinik sunniiniarneq ingerlanneqartarami. Sumiluunniimmi immaqa. Suu. Hans Christian Poller. Patrick Litannguaq. Tassa dommeri persarineqarpoq. Suu. Taamak ingerlatsineq aamma ajunngitsigisoq. Nukkiulaarsinnaatsinnerit taanna ammaffigigamiuk, tassa timikkut nukkiortussaapput. Soorunami ajortuliornaveersaaginnarlutik. Uani nappaanissaa eqqarsaatigigaat arsaq aatsaat ornippassuk linja dommeri nappaasussaagami, orninneqannginnami nappaasinnaannginnami, tiguniarsarilluguluunniit iliuuseqarniannginnamik. Aamma Morten Gade Nustrup uninngaannarami. Suu. Patrick Frederiksen. Gabriel Petersen. Patrick Frederiksen, Morten Gade Nustrupimut. Marpatissigaluarpoq, målimiittorli piareersimavoq. Markus Jensen. Søren Kreutzmann. Ingerlaannaq tikinnianngilaat, marluugaluarput. Tassa ippassaq aamma G-44 eqaluullu unamminerani taanna takusinnaavarput Bastian Rosingip tigugaangagu aamma massakkut uani B-67. Suu. Søren Kreutzmann qanoq arsallaqqittiginera sukkatigineralu mianerivaat. Suu. Isiginnaaqqaarlugu qanoq iliussanersoq. Tassa immaqa B-67 kinguaraangami uani feltip iluani arsaattoq arfinillit assersuisarput. Suu. Taamaalillutik midtbanemi amigaataasarlutik siornganilu Henning aani ikiortissaqarpiarnani taku arsaq ingerlanniartarpaa taamaalillutik illuatungaani ikiukkiartoqattaartut. Carsten målmandinnittumut, Carsten Møller Andersenimut utertillugu. B-67-ip avataani aqutsisui ukua Jimmy Holm aamma David Broer. Unamminerit siuliini assorsuaq sukataaqattaartartut avataani takusarpagut, kisianni Markus Jensenip arsaq Aputsiaq Birchilu. Peerniarnerani inuttaa apuinnaramiuk. Dommeri sikarpoq. Maa, illisinnerani takusinnaassagaluarparput nana. Aputsiaq Pihlera aporiaannaavikkamiuk. Markus. Assorsuaq tamarmik sukataarput, sarsartut. Tassalu Kalaallit Nunatsinni unammisaqattaarneri taamatut ukiumut ataasiaannarneqartarmata ukiumut ataasiaannaq misigisassatsinnik taamatut isiginnaartarluta. Unammisaqattaarneri allat illup iluani allanilu ingerlanneqartarput. Ilataannguaq kingumut Aputsiaq Birch. Henningimut. Kisianni aamma Henningi timimigut nukittuukasiusoq. Suu. Eqqartorsimavaat Markus Jensen utaqqisoq. Kasper Bro Rasmussen nappaavoq. Makkulerusaaginnaavik tassa sukataarnerup pianik. Tassa aamma imaattoq nuannaralugu una unammineq sioqqullugu oqarfigitikkama maani Sisimiormiumi utoqqarmik. Aqagooq pimarni. Aqagu. Peter Rosbach, Patrick Larsenimut. Peter Rosbachip dommeri, fire dommeri qernertooqataagami B-67 atugaanut. Aamma atisariaqassersimassooq, atsaalliaasi minutsit 25 ingerlareertut. Aamma maani saneqqunnerani malugiunaramikku. Aap. Maa ilanngullugu paaringajakkat. Aana aqqissinnaan takusigu. Lars-Erik. Qeqqanooruk kisianni Hans Christian Poulsen angisuukasiugami inukittullunilu. Siulliuffigaa. Piffissarujussuaq atorniarsarivaa linjedommerimut nassuiaaniarsaraluni ilaasa uteqqugaat. Ilataannguaq. Peter Leibhardt. Patrick Uteri Frederiksen siuaqataallattaartaraluarami unamminerup siuliini, aana kisianni aamma siuaqataasut takuarput aatsaat. Tassa taanna eqqaarusullugu una tunuata tungaaniinnerulaarnera. Suu. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Markus Jensen. Kisianni Patrick Uteri Frederiksen inissisimalluarpoq. Christian Evaldsen arsaq siulliuffigalugu. Arpatassiivoq. Gabriel Petersenip siulliuffigalugu. René Eriksen Petersen sukkasuukasimmik arsaq ornikkaa siulliuffigivaa. Aamma sakkortunaalaarlugu. Markus Jensen. Qeqqanooqqillugu, kisianni inoqanngilaq, utersaartoq, Lars Erik. Ai. B-67-imut frispark. Christian Evaldsen arsaq qillersoraa uppisinnarami. Aputsiaq siumungatsiaq isimmitsiariaqassaaq. Qeqqani tuneqqusaarlutik piareersimanngillat sinaanut. Carsten Møller siumut eqqoriaqattaaraluarpaa siukkatik. Massakkumuugallartorlu iluatsinni ajulerlugit. Patrick, saamiata tungaanut Hans Christianimut, Hans Christian inissarujussuarmik peqaraluarpoq. Kisiannili qanoq ilinnissani nalornissutigiuneramiuk arsaartippoq aamma. Qanoq qeqqanut. Brian Rosing Kleist. Tassa isertinneqartoq una måli eqqartoriarutsigu tassa, aajuna takulaassavarput Søren Kreutzmannip Brian Rosing Kleistip arsaq tigoreeraluarlugu passannerani. Suu. Maani unamminerup sinnera passannaveersaartariaqassavaat tamarmik. Suu. Tassami taamaappoq. Uggornalaassavaa taanna kisiat isertitarigulugu ingerlaqqinngitsooruni. Aana Musianik. Kisianni tassa tamarmik suli periarfissaqaqattaarput aajukua. Morten Gade Nustrup kisianni Kalle Lund Mathiussen siulliuffigalugu. Tassa eqqaasinnaavarput aqagu nalunaaqutaq ataatsimut bronzenaniunni maani Sisimiut arsaattarfissuani ingerlanneqartussaavoq. Taannalu mumippat 1966-imi septembarip 18-ianni K-33 SAK-rlu Nuup arsaattarfissuani semifinalerneranni aallakaatitaq immiussaatigisarput Killugaq. Tusalaassavarput taamanikkullu aamma arsaqataasoq SAK-mi Johan Brandt maani eqqartuiffigeqatigilaarumaarparput arsaannerup ukiuni massakkut 53-inngulersuni ineriartornera kingumut qivialaarlutigu. Qanorooq. Nallunnguakkut periarfissarsiortut B-67 tamangajalluinnarmi arsartut pingasut minillugit. Ai. Utersimapput. Ai, ala. Pissanganarsilaaleraluarpoq. Imatut aana utertinnerani takussavarput Lars-Erik saava tungaaniit tikinneqannginnami. Suu. Taamaalilluni misiliigaluarpoq. Siusinnerulaakkut aamma takusarput. Tassa ajornartorsiutigilaarpaa B-67-ermiut arsap aqunniarnissaa massakkullu aamma soorlu aana anisittuuinnarpaa siulleq Hans Christian Pollerup niaqummi tassani naatsorsornerluarluni taama Patrick aamma taamaaligaluarpoq ulorianarsinnaasumik kinguneqarsinnaagaluartoq. Soorlu aamma taanna eqeersimaarpaluffigigunaraat. Aappi. Nallunnguarmiut sungiusaasuata. Minutsit 32 ingerlareerput, 17-17-imut SMS-ersinnaavusi GM19 allaqqaariarlugu ateq naggataalu. Tusass Plusiuguit tusassitai imaqarnissaat eqqaamassavat, taamaanngippat ataasinerit atorsinnaanngilaq. Ataasineq ataaseq Tilip Akiitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. Taasisuni makitsiumaarpugut aqagu unammersuarneq naammassippat kina iPhone XS-imik pinnannersoq kiisalu aamma taaneqarnerpaaq isiginnaartartunit KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaat toqqassavarput. Aana. René. René. Christian Evaldsenimut. Allagartamik tunilerpaa. Uanilu ikanilu pingajussaanigooq ajortuliorpoq. Aat, isumaqarpunga taama oqartoq. Ungasiani nutseriaraluarpara. Tikkuartuileriarmat. Kisianni tassa immaqa tullia Morten Kaaimut mianersoqqussuutaassooq. Oqaatsitigut pissarsiareeruniuk tassa naatsorsuutigissavarput tullia. Sungaartoq. Soorlu massakkut assut takussaanngilaq. Suu. Unamminerit siuliini saassussisaaqattaartorujussuugami utertarlunilu. Suu. Kisianni aamma maluginiarsimasinnaavaat suulut. Suu, tassami arsarluaqattaareernikuunerat kingorna nakkutigassat ilagisussaassagamikkit. Henning kinguarsimasunut kiisa aana apuuppoq. Ai. Arsarneq ingerlavoq. Peter Leibhardt, Nick Reimer, Peter Leibhardtimut. Kisianni. Dommeri inissisimalluaqattaarnera. Suu. Assorsuaq taanna. Ai. Ala. Ala. Arriillisinnaanani immaqa takusinnaassuarput arsaq qanoq. Uu. Pineraat. Sakkortunaalaarpaa sikkarnini soorlu kinguneqalaassasoq aggeqqeqqussava. Mianersoqqussummik. Naamik, suli tunioraanngilaq aamma uuma arsarnerup taama sakkortutiginissaanut dommerit piareersarluarsimanerat takusinnaavara. Kisianni massakkut soorlu naammassipaja. Aana arriillinera takulaartigu. Lars-Erik Christian Evaldsenip arsaarluaramiuk. Aana. Aputsiaq. Patrick qulaakkaluaraa Aputsiaq uterluni. Aputsiap niaqqummillugu arsaq. Tassa taanna eqqartorneq maani uagut eqqartoqattaagarput Jonathan Nilsson Qallunaat Nunaanni anden divisionimi dommeri pisunut qaneqattaarnera, aamma ilinniartitsiutigaluni maaniikkami. Suu. Malunnarpoq Jens Claus Østergaardikkut. Ila Nick Reimer tassa nammineq periarfissaqaraluarluni tunioraasaqattaarnera ullut siuliini takusaqattaarparput aamma. Suu. Taamaasigaluarpoq. Aana. Qeqqanoorusoqalerpoq. Nikki siulliugaluarpoq. Tassa maanna muminnissaq sioqqullugu minutsit Ateriikkami Peter Rosbachikkut Leibhardtilu. Morten Kai Nustrup. Suu, frisparki. Ingerlateqqaalaaraluariarlugu. Taamaanngimmat. Fordeleqartilaarlugu. Dommerip taanna aqulluarpaa. Aammalu qanikkamiuk. Christian Evaldsen assut aallartilluanngilaq massakkut. Christian Lorinilu. Tassa taakkua arsarluaqigami ippassaq aamma uanimi unammersuarnermi. Henning Bayer malunnarpoq kinguaallalluni Kent Jeremiassen siuaallaqqasoq. Suu. Iniminni paarlaaqqasut. Suulut qeqqanut. Aana, Nikki. Ai. Isertitsingajapput Nagdlunguarmiut. Napasuaq eqqorlugu aat. Hans Christian Porter piigaa. Suu, måli napasuaq eqqoramiuk. B-67. Taarsiissamaarpoq Hans Christian Bowler. Anilluni Niels Svanelu iserluni. Qanoq uanga massakkumut minutsit ukua ingerlasut Hans Christian Bowler aallartilluannginnami. Suu, kisianni aamma assiilluaqattaartorujussuuvoq. Suu, taamaakkaluartoq taanna immaqa nalilersimassavaat sungiusaasut, qanoq suli usikariulaarnera naleqangajattaqattaarami illuatungaani. Tassa taanna sipaagaat minutsit 40 maanna arsaannermi minutsiliussat ingerlapput. Niels Svane. Morten Kai Nustrup. Taarsiilerput. Taannalu aniartorpoq Hans Christian Boller. Iserlunilu nummer 3, Niels Svane. Maama tamaani. Ingerlaannaq inaatiguinnalerpaa. Aap. Kinguarsimanerulaartaraluarami qeqqata tungaani. Suu. Massakkut talerpiata tungaani. Kinguarsimasut pingasuutillugit saamimmi inissisimalerpoq. Immikkoortumi siullermi minutsit sisamaajunnaarput. Søren Kreutzmann. Sungiusasut piumaffigivaa sulinerulaaqqullugu Suulutna. Aamma uagutsitulli malugisimavaat immaqa takussaanngippallaarnera. Qanormigooq. Suulut aallaraluariarluni iluatsinngitsooqattaarpaa. Tassa midtbane tunuartiterlualaarneratigut B-67-ip arsaq tigumminerulaaleqqava, sungiusaasui ukua midtbane siuaqqeqqulaaqquaat. Tassa unammineq aallartissimatsiaannartoq Nagdlunguakkut måliat suli ilaqqinneqanngilaq. Ila. Lars-Erik marluliaqatiminut tunniukkaluarpaa. Målilli uniorneqarpoq aajuna Søren Kreutzmannip. Nick Reimerimut tunniussaa, Lars-Erik Reimerimut måli uniorlugit. Tamarmik arsartut uani immikkoortumi siullermi nukkioqigamik tassuugu muminnissartik anersaartorluarfigisariaqarpaat taama immikkoortut aappaa naatsorsuutigissavarput taama sakkortutigissasoq. Suu. Dommeri ilassuteqassanerpormi minutsiujunnaarpoq qasoornissaanut. Kisianni uninngarujussuaqattaanngilaq ilaa. Suu, unammineq. Aana Suulut mål kisannguuppaa. Aammalu isertillugu Søren Kreutzmann Nagdlunguaq marloraartillugu siuartippaa. Immaqa taanna maqaasineqarnini taarserlugu. Tassa matussuserpaa. Aajuna takussavarput Aputsiaq Gabrielsenip arpatassikkamiuk. Målimiittoq Brian Rosing Kleist. Sassarfigaa arsaq inissillugu. Torrallaavillugu arpatassippaa. B-67 unamminermut uteqqinniassaguni. Muminnermi oqalutillualaartariaqassaaq. Suu. Minutsi ataaseq. Minutsi ataaseq ilassutigineqarpoq. Aajuna aallartereerluni. Ilataannguaq. Hans Peter Bars. Patrikki. René. Mik Bajeri, René Eriksen Petersen. Niels Svane, qeqqanoornissaa. Tassa aamma inissilluaavikkaluarpaa. Henning Bajeri arsaq tunoqqalaaramiuk. Aap, tassa ataaserluni angunngikkaa. Immikkoortup paata aallartilernerani Nagdlunguakkut B-67-illu unamminerat malinnaavigeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.